Ngoku sizakuthetha ngee-permutations. Masithi sinezitulo ezithathu. Izitulo zethu zingaphi? Zintathu. Sinesitulo sokuqala, isitulo sesibini nesitulo sesithathu. Ekubeni sinezitulo ezithathu, sinabantu abayi-7. Siba nabantu abangaphi? Abayi-7. Into esifuna ukuyazi thina, abantu bayi-7 sathi ngu-A, B, C, D, E, F, G. Umntu wokuqala ngu-A, B, C, owesibini ngu-B, njalo njalo. Into esifuna ukuyazi ke thina ukuba zingaphi na iindlela aba bantu bangahlala kuzo kwezi zitulo. Singayenza njani ke loo nto? Into yokuqala, masithi aba bantu bonke bamile, akho mntu uhleliyo apha kwezi zitulo. Siyayazi ukuba kwisitulo sokuqala kungahlala namphi na umntu kwaba bantu bayi-7. Into ethetha ukuthi amathuba okanye iziphumo zethu esingazifumana kwisitulo sokuqala zingaphi? Ziyi-7. Ziyi-7. Kodwa kwisitulo sesibini, ubana ngaba uye wahlala umntu wokuqala, masibe simbhala u-7 wethu. Iziphumo zethu kwisitulo sokuqala zingaphi? Ziyi-7, okanye amathuba ethu okufumana abantu mangaphi? Ayi-7. Kwisitulo sesibini ke siyayazi owokuqala umntu seyihleli phaa. Ngoku ke ngoku ithi loo nto amathuba ethu aya esihla. Into ethetha ukuthi ke ngoku sizoba abantu abangahlala kwisitulo sesibini bangaphi? Bayi-6. Ze bona abantu abangahlala kwisitulo sethu sesithathu bangaphi? Bayi-5, ngoba ababini sebehleli phi kwizitulo zethu ezimbini zokuqala. Sithini ke loo nto? Kuba siyazi ukubana ngaba aba bantu sizaphindaphinda lo 7 no-6 no-5, ngoba siyayazi ukuba aba bantu bahleli kwisitulo sesithathu, bahleli futhi nakwisitulo sesibini, bayakwahlala futhi nakwisitulo sesingaphi? Sokuqala. Ngoku sizoziphindaphinda ezi zinto zontathu, sitsho sibe no-5 umphindaphinde ngo-6 ufumana bani? U-30. Ze u-30 umphindaphinde ngo-7 ufumane bani? U-210. Sitsho ke ngoku ithi loo nto iindlela abantu abangahlala kuzo kwezi zitulo zithathu babo bona beyi-7 ngubani? Ngu-210. Izohlala ingu-210 ke oko. Masenze omnye umzekelo. Ngoku asizothetha ngazitulo, masithi ngoku sineekomityi ezimbini. Iikomityi zethu zimbini, masitsho sisebenzisa omnye umbala, singasebenzisi kwalaa mbala umnye. Sineekomityi zethu ezimbini, ikomityi yethu yokuqala nantsi, eyesibini nantsi. Ekubeni sinezi komityi zimbini, sineebhola ezintathu. Ibhola yethu yokuqala i-purple, eyesibini i-pink, ze eyesithathu yona ibe njani? Ibe yellow. Ngoku ke ngoku sifuna ukwazi iindlela ezi bhola esingazifaka ngazo phi kwezi komityi zethu. Sifuna ukwazi iindlela ezi bhola zethu singazifaka ngazo phi kwezi komityi zethu. Masithi umzekelo, kwikomityi yesibini singazifaka zontathu ezi bhola zethu. Kodwa xa ubana ngaba sifakile kwikomityi yesibini, kweyeqala ke ngoku sizoshiyekelwa yintoni? Ziibhola ezimbini kuphela ukuba sizifake. Into ethetha ithi ke loo nto xa sesiqhubeka phambili, ubana ngaba sifake sithe kaloku zintathu iibhola esinozifaka, zintathu iindlela esinofaka ngazo iikomityi gxebe, zintathu iindlela esinofaka ngazo iibhola zethu kwikomityi yesibini, ze zibe mbini iindlela esinofaka ngazo iibhola zethu kwikomityi yokuqala. Itsho loo nto sibe no-2 ophindaphindwe ngo-3 osinika bani? U-6. Ithi ke loo nto ziyi-6 iindlela esinofaka ngazo intoni? Ezi bhola kwezi komityi zimbini. Le nto ke masiyenze ngenye indlela siyibonise. Masizitshintshe ke ezi bhola sithi ngu-A, B no-C, ngoba asizukwazi ukuthini ukutshintshatshintsha imibala yethu oko. Masithi ubana ngaba masikwenzele ucacele, ubana ngaba mhlambi sifake u-A kwikomityi yokuqala, kwikomityi yesibini sofaka u-B. Ubana ngaba sifake u-B kwikomityi yokuqala, kwikomityi yesibini sifaka u-A. Futhi singakwazi uphinda senze enye into. Uyabona siye sitshintshatshintshe, kaloku siyijongile indlela esizifaka ngayo. Okanye kwikomityi yokuqala singafaka u-A, ze kweyesibini sifake u-C, okanye kweyokuqala sifake u-C, kweyesibini sifake bani? U-A, ze Futhi enye indlela singasebenza ngo-B, sithi kweyokuqala singafaka u-B, kweyesibini sifake u-C, siphinde sithi futhi kweyokuqala singafaka u-C, kweyesibini sifake ubani? U-B. Uyazibona ke ngoku iindlela esingafaka ngazo ezi bhola zethu phi kwezi komityi zingaphi? Zi-6. Masithembe ke ukuba ucacele, ngoba ngale nto besicacisa le nto inye satsho safumana iindlela ezingaphi? Eziyi-6. Ngoku ke ngoku le nto sithi zii-permutations, ngoba nxa yantoni? Ngoba siyijongile indlela esizifaka ngayo ezi komityi zethu. Ngamanye amagama i-order yethu siyijongile. Ukubana ngaba besingayihoyanga i-order, besizosebenzisa nje qha laa mqolo wokuqala u-A, B, A, C, B, C. Kodwa ke ngenxa yoba kuzo zombini le mizekelo yethu sijongile ukuba sifaka kwisitulo sesingaphi, gxebe kuhlala kwisitulo sesingaphi okanye kufakwa kwikomityi yesingaphi. Zii-permutations ke ezi ukubizwa ngoba sithini? Sijonga i-order yethu, ithi sithi ibalulekile. Apha kulo mzekelo wethu wezitulo sithi xa siyibhala ke sithi 7 permutation 3, okanye laa P wethu mele permutation, okanye u-P omkhulu ka-permutation 7 phaa phezulu no-3 ezantsi. Ithini ke loo nto? P iyakwafana futhi no-P uvule isigweqe 7 choose gxebe iindlela ezingaphi? Ezintathu. Ithi le nto ke laa 7 umele izinto zethu zizonke, ze u-3 yena amele ntoni? Izithuba esinazo. Masenze umzekelo ke ngoku apha i-permutations yethu singayibhala kanjani apha kulena yeekomityi umzekelo? Kuqala sithi ngathi xa siyibhala singanala 3 P 2 uyakwalingana nabani? No-permutation 3 kwizithuba ezingaphi? Ezimbini. Uphinde futhi sithi permutation wezinto ezingaphi? Ezintathu kwizithuba ezimbini, isinike ubani? U-6. Sitsho ke xa siyifunda sithi 3 permutation 2, phaa phezulu besithi 7 permutation 3. Siyabona ke le nto ke xana ngaba sithetha nje ngamanani ewonke siba no-n permutation k. U-n yena umele izinto esinazo sizonke, ze u-k yena amele izithuba zethu okanye izispaces zethu ngamanye amagama. Siyabona ke phaa besineekomityi ezimbini, u-k wethu wahlala engu-2. Kumzekelo wethu wokuqala besinezitulo ezithathu, u-k wethu wahlala engubani? Engu-3. Senze ke ngoku siyabona phaa kumzekelo wokuqala, andithi besithe sinesitulo sokuqala nesesibini nesesithathu, uyotsho kubani? Ku-k. Masithi sithetha ngento nje esingabazi uba zingaphi iinto zethu. Kwisitulo sethu sokuqala sithe kuhlala u-n, izinto zethu zizonke esinazo, abantu bethu bebonke, ze kwisitulo sethu sesibini okanye kwisithuba sesibini iba ngu-n minus 1, ze kwisithuba sethu sesithathu ibe ngu-n minus 2. Siyayibona ke ngoku le nto iba ibheka phi, kunjalo njalo ukuyotsho kubani? Ku-k. Apho ke sizotsho sibe nabani? Sizoba no-n. Siyayibona uba ihambe njani le nto. Phambi koba sixelele sizoba nabani apha kwisithuba sethu u-k, siyabona ukuba kwisithuba sethu sokuqala okanye kwisitulo sethu sokuqala siye sano-n, kwesesibini sathi u-n minus untoni? U-k minus 1. U-k minus 1 ke satsho sambona ukuba ngubani. Ngoku ke nalapha sizoba no-n minus ubani, uvule isigweqe u-k, uthabathe 1, uvale intoni? Isigweqe sethu. Siyayibona ke le nto uba isukele phi. Naphaa kwaba bantu bethu bahlala kwezi zitulo, kwisitulo sethu sokuqala besino-7, ze ke ngoku kwesesibini sano-6 minus 1, kwesesithathu sanabani? Gxebe sano-7 minus 1, kwesesithathu sanabani? Sano-7 minus 2. Siyayibona ke le nto ukuba ihamba kanjani. Ngoku ke sizotsho siyabona siye sano u-n factorial ngubani? Ngu-7, umphindaphinde ngo-6, umphindaphinde ngo-5, umphindaphinde ngo-4, umphindaphinde ngo-5, umphindaphinde ngo. Ebe umphindaphinde ngo-3, umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngabani? Ngo-1. Siyabona ke siye sathatha ezazi amanani wethu okuqala amangaphi? Amathathu. Napha ezikomityini zethu siye sathatha intoni? Amanani ethu okuqala amangaphi? Amabini. Yinto ethe sayenza ke leyo. Ngoba ngenxa yale ntoni? Kala n permutation k. Ithini ke loo nto? Uthi u-first k, u-k wethu wokuqala kabani? Ka-n factorial. Siyayibona ke le nto, masiyibonise uba iye yenzeka kanjani xa siyicacisa. Simkhetha kanjani untoni? U-k wethu wokuqala kabani? Ka-n factorial. Kaloku sithe u-n factorial, siye sathini? N factorial umahlule ngabani? Ngo-n, uthabathe u-k factorial. Ngo-n uthabathe u-k factorial. Into ezolandela ke, njengoba besesitshilo, siye sathi andithi besino-7 factorial. U-7 factorial ke ngoba uyalingana nabani? No-7 ophindaphinde ngo-6, uphindaphinde ngo-5, uphindaphinde ngo-4, uphindaphinde ngo-3, uphindaphinde ngo-2, uphindaphinde ngabani? Ngo-1. Ze ke ngoku unani phantsi wethu, andithi sino-n, amanani abantu bethu abangaphi? Abayi-7. U-7 uthabathe u-k, izitulo zethu ezingaphi? Ezithathu. Ushiyeka nabani? No-4. Uzotsho ke ngoku ube no-4 factorial. U-4 factorial ke uyalingana nabani? No-4 umphindaphinde ngo-3, umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngabani? Umphindaphinde ngo-1. Ngoku ke ngoku siyabona u-4 umphindaphinde ngo-3, umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngo-1 uzohlabana nalowa uphezulu. Utsho ke ngoku wena ushiyeke nabani? Nala 7, nala manani akho okuqala amathathu. Itsho ke ngoku le nto isibonakalisele uba ibiphume kanjani intoni laa nto ka-7 umphindaphinde ngo-6 umphindaphinde ngo-5. Ibalulekile ke uba uhlale uyigcina ke le formula, kodwa akufunekanga uthini uyinkqaye, funeke uthini ube nolwazi olucacileyo, ucacelwe ngayo, ungasuke uyinkqaye nje. Into esiye siyenze ke thina kukuba le formula uze kuyo ngale ndlela ubutheni ubuyiqonde ngayo le nto ngokobucaciselwa, ungasuke unkqaye nje uba iformula ibhalwe kanjani. Siyabona nalapha kwezi komityi zethu zentathu ubana ngaba siye saneekomityi gxebe, siye sineekomityi ezimbini, kodwa sineebhola entathu. Ngoku sizoba no-3 factorial, ube no-3 uthabathe u-2 factorial, uzotsho ushiyeke nabani? U-3 factorial kuyafana no-3 uphindaphinde ngo-2 uphindaphinde ngo-1. U-3 uthabathe u-2, ushiyeka no-1 factorial. Ngoku aba-1 bazohlabana, sitsho sibe nabani? Sibe no-3 ophindaphinde ngabani? Ngo-2, ilingane nabani? Nala 6 besimfumene ekuqaleni. Siyathemba ke ukuba asithanga sakubhidisa kakhulu, kodwa ke ubana ngaba le formula okanye iyakubhida, funeke nje wena ucinge ngalaa ndlela besicinge ngayo ngoku besiqala uthetha ngezitulo zethu nangeekomityi zethu ezimbini. Ungasuke unkqaye nje iformula ngoba iya ibhidise. Abanye abantu bayakuthanda usuke bayinkqaye le formula. Siyabona ke ukuba n factorial, u-n wethu wahlala emele ntoni? Izinto zethu zizonke ezisithetha ngazo. Phaa kumzekelo wethu wokuqala besithetha ngabantu, ze kumzekelo wethu wesibini sathetha ngantoni? Ngeebhola. U-k ke ngoku yena wantoni? Wazizithuba zethu esinazo. Kumzekelo wokuqala siyabona uba besinezithuba ezingaphi? Ezithathu. Ze ke ngoku kumzekelo wethu wesibini sanezithuba ezingaphi? Ezimbini. Masithembe ke ukuba ucacise. Sawubonana kwii-combinations kumzekelo olandelayo. Enkosi.